Wah, halo guys, wah, kira-kira kalian tahu nggak ini kira-kira kura-kura apa guys ya? Jadi kura-kura ini unik banget guys. Dia tempurung ininya, apa atasnya ini seperti kulit buaya, bagian atas guys, punggung buaya. Terus paruhnya itu kayak gini guys. Wah, ini masih kecil guys ya. Tapi kalau sudah besar, ini kura-kuranya ini bisa meretakkan jari kalian tuh, tulang tangan kalian bisa guys, bisa retak guys ini guys kalau sekali gigit ya. Karena ini masih kecil guys, ini kura-kura masih bisa besar lagi. Kira-kira kalian tahu gak ini kura-kura apa? Tulis komentar di bawah guys. Wah.